Dawqcawq puq ma. Haeq gar yaerdawq khawf nymr lar nae jawrluf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Noeqtaq taef arlawq nymr pov-aq. Yawqha navluf-anr guiqlanq maqnaeq arlawq. Yawqha navluf tiqpov tmr naeqlaf yawq arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr car jaceuq-anr nae jawrgar le-anr ma arlawq. Nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv Yeqsur yufcaer jir mae, nuisar ya dzae Yeqsur biflar. Ngaqshaq-awr myanluf jaceuq meuq-eu shawqcawq myanr-anr, nawq nuima maeqshi ngaq myanr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur tiqpov siq. Ngaq-euq nuima lafkhoer jeq jawrluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv Yeqsur yufcaer jir nae nuisar ya jeq Yeqsur biflar. Ngaq-euq tsawrhaq myavlof jaceuq meuqshawq tsawrmyanr-anr, nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muir ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq tsawrhaq, ngaq tsawrhaq myavlof jaceuq meuqshawq tsawrmyanr-anr, nawq nuima maeqshi ngar naeq-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muir ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr ler. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr ler. Jaceuq cardawq ngaq car ma, mqtav cardawq ngaq car ma-aer, mqtav mqdmr nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq tiqpov siq. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr ler. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-awr ler. Jaceuq cardawq ngaq car ma, mqtav cardawq ngaq car ma-aer, mqtav mqdmr nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq jaceuq. Jaceuq cardawq ngaq car ma, mqtav cardawq ngaq car ma-aer, mqtav mqdmr nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngaq car ma, mqtav cardawq ngaq car ma-aer, mqtav mqdmr nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq jaceuq. Jaceuq cardawq ngaq car ma, mqtav cardawq ngaq car ma-aer, mqtav mqdmr nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq dawqtawv, dawqtawv bibyov jeq. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiqma nawr, ngaqha bae lavsiq saqlar-eu jeq ghawqmya jav khawf, nawr guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaqha gar oekeuv-aer nae nawq-eu yaerbof yaerdawq yadzawle nae lafshaer duidui mir-a. Aqda Miqyaer-anr heugar yadzawle-euq aqyawf ha ardanq bae ngae nymrpaq yadzawq lof-aer tiqnan nyiq nan smq nan aqyawf ha arsaq nymrpaq arsaq maqya gar keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-anr aqyawf ha jawr taef-aer jawrjir maqngeur. Nawq-eu yaerbof yaerdawq ngaqha nuima lafkhoer gar-anr nae ngaqha daef-ir gar yuf nya gar keuvni, yawqha-eu yawqjir, yawqha yaq-anr, yawqha baejer jawr tsawrhaq-eu bae daefmaeq daefmawr naeq nyani, Aqda Miqyaer-awr, ABS saq-anr hawq lof-aq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqkaq Aqjeq yamawr-eu la? Tiqghaq maqaer ghawqmya narhaq khawf, ghawqmyani jav-awr narhaq mawf-eu mae. Aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer jav, mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq nawq-aer maqjav-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr nae ma. Aqkar yawmuiq yawdoer nawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur-anr cancan tae ma. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr nae ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur-anr cancan tae ma. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr nae ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur-anr cancan tae ma. Ngar maqguv daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur-anr cancan tae ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf gharduq, Yeqsur-or, nawq-anr noeqmuiq ma, noeqmuiq ma Miqyaer-or. Iqbax bi caevnaeq laf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr daq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr noeqmuiq ma. Iqbax bi caevnaeq laf-eu gharduq, daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr daq naeq ma. Daef-eu tiqzir, nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr daq naeq ma. Ngaq-euq mawrdo nawq-anr daq naeq ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Ngaq ha ma daefzir lafkhoer aqjeq pyeuflar-eu lof khawfni, Yeqsur Kali-or, nawr ngaq ha ma caev yaf duq lobur pyeuf-awr nae, ngaq ha ma aqmyanluf nawq-eu gaqjeq nae ganr jan naeqlaf-awr, sheuqghae naeqlaf-awr, hawtiq hawpir naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq nawr gaq-anr nae kakhof naeqlaf-eu lof-aer ngaq ha ma daefzir khawfni nawq-anr gaq lafkhoer, aqjeq pyeuflar lof khawfni gardzaq garkawv hawtsov navmaqtser nawq-anr hawtsov taq-awr nae, Miqyaer-or, haeq pawdaef davlef nae nawr janrnaeq siq naeq-a siq. Yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu dawq aertaq lof-aer ngaq ha ma jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha ma yawqghaq nav daefzir nawq-eu lafkhoer jav mae. Nawr nuima tsaq nuikhanr shuir laer daefnya ni, Miqyaer-or, ngaq ha ma nae nawr janrnaeq par sheuqghae naeqlaf siq. Haeq gar nawq yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq bifnaeq lar ghae, saqlaq daefzir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saq nawq yawq khoertav joeqle-awr nae ya narhaq geuf-awr nae, ya dzawgeuf ngaq ha ma daefzir khawfni nawq gaq mr naeqlaf siq. Haeq nawq yaerbof yaerdawr gar lavcoeq lar jeq lavshuq saqlar-eu jeq maqngeur maqjae dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawr nae taeqdzae ma. Iqnan aryaq-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma siq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqnavluf nuikhanr nya mae arlawq. Aqgar nae nar saqlaq yaqsaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkhawf taef-aer nae saqlaq-anr hageuf ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, Yawshawr Saflar-eu tsawrmyanr lafkhoer nae yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr duq taq ma. Jawrsar dov-a. Nishawq tiq yamq dzeur nga lawr. Ma nar heupov-aq miqyaq tiq yamq pyeuflar nga lawr. Aqduimaf dzaw-eu gharduq lawr. Nar heupov armyav pov mae-eu khof dovle-eu oeqpov nar armyav pov javluf nga siq. Noeqtaq nya mir-a, dzaw-euq laer siqlar mir-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Yawqghaq nar jawrsar dovdov-aer oe taef-a laer jan ma de. Ngaq-anr maqya oe jeq nya laer noeq lawr. Aerkhawf Miqyaer cawba-eu baqdanae, Arlawr ya ir-eu nya, arlawr ni, aqjox janr paq ngar heu laer keuvlar-awr nae taef-aer heulof pyeuflar-eu mirnae aqjox ghae paq nga laer khawf, yawmaf lafkhoer arcuiv taq-euq nawq mr-euq ghawqmya. Teumirnae nar, caqtan tsuif nyawq lar nya nawq. Jawrsar maqdov mawf-eu maqngeur, dov mawf gar nae maqdov-aer ghae lar-euq mae arlawr. Teumirnae, aerma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr de. Iqnan heugar parya oekeuv-awr nae tiq ghaq lof-aer, nawmaf-anr mawrmawf gar nae, arlawr de, mawrmawf-eu khoer nuima-anr anr taq-euq baqdanae yamawr mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nawmaf guiqlanq khawf jaceuq ma arlawr. Ngaq naeq-aer jawr-eu aerma, Kalizaq zanrsanr mr-eu arlawr, pardmq-anr dzawrluf-eu ma. Khoernar, heupov dzaw jir jir-eu paq laer noeq ma arlawr, heudmq-anr dzaw-a lawr. Maqsiq aqjox jov-aer dzaw laf-euq maqsiq, aqjox jov-aer tsaev laf-euq maqsiq, aqjox jov-aer maqsiq mir-a arlawr de. Yawpyav yawsav-aer yawkaf yawshir-aer ghae lawq-eu maqsiq arlawr de. Aerkhawf, yadzaw jaq tiqpov arcuiv arcuiv-aer ghovshaw lar taef-a arlawr, ghovma lar taef-a arlawr de. Tiqpov taef-aer maqghovma jir lar, tiqpov taef-aer maqghovshaw jir lar nya nga laer-aq, arlawr, yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawrluf-eu mirnae, yawshawr saflar aqdui-anr gar mr naeqlaf mae, aqdui-anr bi ghovshaw naeqlaf mae arlawr de. Teumirnae maqnoeq shaq-awq ghaq arlawr, maqnoeq zanq-awq ghaq arlawr de. Teumirnae iqnan aqduimaf yadzaw-eu boftir aqgeu jeq-aer keuvler-aq, boftir 16 arsaq saq-eu bof nga teu arlawr. Nar, yawmyaq nga le arlawr de. Yawmyaq mirnae aqjox janr nmr laer, heupov nae khawf dzaw jir mawf mya laer aer ngae, arma, garkawv garkawv-aer khoerlof-aer civ ghaq caev jeq nga arlawr de. Garkawv garkawv-aer lawr de. Teumirnae iqnan dzawkawv dzawdeuv dzawkawv 16 arlawr, sanqbof myavpyawq 78 nga arlawr de. Ma 78-aer nae danqbae-awr nae yadzaw nga lawr. De, aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, dzawdeuv 16 aqgeu jeq garkawv nga. Maeqbawq miq-eu yaerdawq ardeuv laer aer nga arlawr de. Maeqbawq miq-eu yaerdawq ardeuv lawr de. Maeqbawq miq-eu laer aer ngae, aqjeq-anr mif gar aer la, aqjox mif gar aer la, aqpaq jeq mirnae yamif la laer aer ngae lawr. Miqyaer-euq yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqdui tiqghaq tirghaq ghaq yamif-a arlawr de. Tiqghaq tirghaq ghaq mif laer aertaq nga heu arlawr de. Yaerbof-euq lafkhoer aqduimaf-anr maeqkeuv taq-euq, aqduimaf-anr aerkeuv taq-euq, aqduimaf-anr bimuiq lar-eu, aqduimaf-anr bishawr lar-eu aerkeuv taq-euq taefmae arlawr de. Teumirnae Miqyaer dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer dawq-anr jan-awr narhaq-euq tsawrhaq deuq gharduq-aq, aqdui daefzir parlar mae nawq, aqdui daefzir muiqlar mae nawq arlawr, aqdui daefzir-aq arlawr gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar mae arlawr de. Teumirnae haeq iqnan heugar nae tafler-awr nae maeqhu paw ir-eu gharduq nymr tiqpov guiqlanq shar ma arlawr de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq zawr huiq mya. Haeq iqnan aryamq heu lafkhoer ngaq ha gar dzaw-eu gharduq lar ur taq-awr nae nawq-eu dawq dzaw-eu laer ghae-eu ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha dzaw-eu laer ghae-eu nawq-eu dawq heu-aq zawr poeq mae laer, zawr muiq mae laer ngaq ha jan-awr nae lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae nawq-eu dawq heu tiqghaq-iq maqzur za-aer maqya narhaq geuf-aer tiqghaq taqbi dov-ir lawr. Ardanq bae-euq gar nae arsaq saq gar keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawq-eu dawq-aq ngamaf daefzir-anr bae bi parlar-awr, nawq-eu dawq-aq ngamaf daefzir-anr bae bi shawrlar-euq nawq-eu dawq pyeuf-eu taef mae. Teumirnae nawq-eu dawq heu-aq poeq-awr muiq-eu dawq pyeuf-eu gar yawqghaq navluf hageuf nyani gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Iqnan ngar nawq-eu dawq-anr yur-awr nae yangaeq-eu gar keuvni nawr yasiq tsawrganr lanq naeqlaf. Aqda-or, nawq-anr anaeq ma. Iqnan dzawzaq maqaer, maeqzaq maqaer, nuima tiq ghaq lof-aer gur-awr nawq-anr dawqpae taq-awr yawmuiq-aer ardanq bae-eu gar nae arsaq saq gar keuv nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Iqnan dzawdeuv 16 arlawr de. Armyav kawv keuvni anr nga laer ngeur nar, armyav kawv keuvni anr nga. 56 kawv keuvni anr nga arlawr. 56 kawv heu aqyawf kawv yawf aqdui-anr taf-eu taef mae. Aqdui ha-anr taf-eu taef mae arlawr de. Teumirnae iqnan yawqcaev navluf yawqbof navluf khar boftaq-euq lof-aer guiqguiq-aer dzawdzaw ir ma laer ngeur nar khawf maqdzaw jir nya nga arlawr de. Teumirnae garkawv kawv ma kawv ma-aer aqduimaf can ghae kar-eu, arlawq de. Garkawv kawv ma kawv ma-aer, garkawv kawv ma kawv ma aernar beu, 56 kawv heu gui kar-euq beu aer le, arlawq de. 56 kawv heu aqjeq jeq nga laer lawr de. 56 kawv heu gui-awr nae nymr ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu garkhawf lar-anr-awr nae aqduimaf, arlawq, jasawv-awr geuf-ar ma, arlawq de. Nar, aqgar nymr yaerbof heudeuq lafkhoer aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu, arlawq de. Jaceuq-eu sanqbof 119, deuvma 119 deuq-aq 105, arlawq. Aqjeq laer aertaq nga. Cardawq heubymr, arjeq cardawq-aer mya, arjeq sanqbof heubymr cardawq jav-a lawq. Maqsiq carnya taef-a lawq, yawqghaq nav-a lawq. Armyav ghaq carnya daef laf baqde sher. Heu, 20, 30 khof-aer ghaq ni byanlar-aq, heubymr nae bofdov ma, dawqcar cardov saqlor nae aer ma, de saqlor nae cardov aer ma. Aqjox car laq? Ngaq-euq dawq, nawq-euq dawq, ngaq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq, ngaq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq gurgar jaqlaer laer maqbaw laf-awr, yancuini ghae-eu ngar shaqluf ngae, nawq-euq dawq, ngaq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf, nawq-euq dawq, yawshaef pyeuf mae. Ok. Miqyaer dawq aqjeq pyeuf-a jeq laer, cirkhmq pyeuf mae. Cirkhmq aqdui-anr yawshaef byanaeq laf-eu jeq pyeuf mae lawr de. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr yawshaef bya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, arlawq, heugar 56 kawv heu dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu baqdanae, arlawq, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu dawq taef pyeuf-eu mae arlawq de. Teumirnae aqdui ha tiv aqjeq jeq nga laer, garkawv kawv ma kawv ma taef ir ghae ma de. Tiv aqjeq nga. Aernaeq-awr nae maeqbawq mif-eu laer aer ngae, aernoeq-awr nae maeqbawq mif-eu laer aer ngae, aqjox ghae gar aernoeq-eu aer la? Aqjeq-anr aernoeq gar aer-eu la laer aer ngae, aer ma. Aernoeq-eu de. Aernoeq-awr maeqbawq mif-eu laer aer ngae, tiqghaq nar-aq, nawr siqnya-eu tsawrhaq khawf muiq-ar. Maqsiq nya-eu ghaq-anr khawf muiq-ar. Tsawrhaq laer aer-eu ngeur law nar, aer ma. Aqyawf yawdaef daef-eu khoer aqjox nga. Aqjox lof daefluf-eu nga. Tsawrhaq khoerghaq yamawr ngae, aqyawf daef-eu daefzir khoer maqmuiq nar, aqdui aqyawf-anr bi ghoflar-eu gharduq, bimuiq lar-eu gharduq, arlawq, aqdui aqyawf-anr yaerbof-anr ghoe-awr nae maeqbawq ya minaeq nga. Arlawq de. Heudeuq lafkhoer yaerbof yawnymr nymr-aer tiqdeuv aertaq nga. Maqtaeq sanqbof deuvma 7 deuv 13 nae 14 lafkhoer aqjox lof aertaq laq? Noeqmya laq jeq laer aertaq laq? Garma aertaq, larghov-anr aertaq laq, larghov-anr, arlawq de, larghov yawsuf hawr nae yawdzer aertaq laq, arlawq. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni larghov yawdzer-anr taef-aer can-a, urler-a, urler mawf-a. Ngeur mae-aq, arlawq, larghov yawsuf-anr tiqghaq maqurler mawf ya. Yawdzer maqngeur nar, nar yawdzer urler khoer yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a arlawq, maqmuiq-eu kanr can gar aermawf nga lawr. Maqmuiq maqjaq-eu kanr can gar aermawf. Teumirnae, uf-anr urlar-awq laer aqdui maeqbawq ya minaeq nga lawr, ghaq ya minaeq nga lawr de. Nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 21 nae 27-euq lafkhoer-aq, aqjox aertaq laf. Teugar, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer uvlanr lafkhoer ya urler-euq maqnga laer aertaq lawr. Teumirnae, ghawqmya pov aqdui ha yamawr mir-a, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, yadaef daef-eu khoer maqdaef muiq-aer lawr, khardaef maqdaef-aer daef-eu tsawrhaq jawr-a. Kalizaq mae, heulof gar aer-eu nga lawr. Khoer ngar khawf Kalizaq ma-iq laer aer taef aer nga khoer aqyawf-aq lawr de. Aqdir aer le nar aqyawf-aq Kalizaq maqngeur lof-aer pyeuf-a lawr de. Heulof gar yamawr ngae, ghaq yamif nga lawr, maeqbawq yamif naeq nga lawr de. Heu-aq yawjeq majeq ja keuv ma lawr de. Nae nymr, civ yawshuif shuif-aer le ma lawr. Tiq aqjeq aqjeq laer aernoeq-awr maeqbawq mif-eu. Nyiq aqjeq nga. Smr aqjeq nga. Oe. Ngaq. Kov. Mq, shif. Ok. Yaeq. Ghoe. Aerma heudeuq dawqtawvluf aqdui, aerma maeqbawq yamif naeq nga, ya ja naeq nga. Arlawq aqyawf mrlar nyani, muiqlar nyani, shawrlar nyani, tsaqlar nyani gharduq maeqbawq yamif naeq-euq mae, maeqbawq yamr naeq-euq mae. Nawr maeqbawq mrnaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-euq mae. Arlawq de, aqdui maeqbawq mrnaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Arlawq aerma, damq-eu miq-eu, jeq lawr, miq-eu damq jeq maqdamq-aer, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, miq-eu damq jeq maqsiq nya-aer jawrlaw ngeur law nar, aqyawf-anr miq-eu damq jeq khoer bisiq nya-ar ni gharduq aqyawf-anr maeqbawq yamif naeq-eu mae. Arlawq de, ghaq yamif naeq-eu mae. Arlawq, tser jeq-a. Cawqcawq taf maqsiq nya tsawrhaq jawr nar khawf, cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf-anr maeqbawq yamif naeq tser tiv. Tawvlawr ghae tsawrhaq yamawr ngae, arlawq aqjeq yajanr jeq laer, maeqbawq yamif naeq mae. Tser nyiq. Tser smr. Dzaqnyawq dawrnyawq-awr lawr, dzaqnyawq dawrnyawq-eu hawr-eu jirbaq dawr-eu mawrnar khawf, arlawq aqyawf-anr maeqbawq mrnaeq-awq, ghaq miqnaeq-awq, tawvlawr dzaq-awr tawvlawr dawr nar khawf maqmuiq-a, daefzir maqmuiq-a de laer arlawq yamif naeq mae. Aqghaer keuv mae. Tser oe. Gar mr nymr gawq yawdoer doer-eu arlawq, gar tsawrhaq-anr khawf ghaq yamif nga lawr, maeqbawq yamr naeq nga tser nga. Ghawqshaq ghae tsawrhaq khawf jawrgar yamawr nar, arlawq aqyawf-anr khawf aerma ghaq zaler ni yamaeq nga lawr, arjeq maeqbawq yamr naeq nga lawr. Tser nga. Tser shif. Tser yaeq. Aqghaer keuv mae. Tser ghoe gui-awq. Nyiq tser. De, kakhof-eu jeq zani aerma de, aqcawq Kalizaq jawrgar arlawq sheuqghae, arlawq nyiq tser tiq. Aqdir kakhof jeq yawduq baw mae laer, yawduq baw aer baw naeq-eu jeq pyeuf arlawq nyiq tser nyiq. Kalizaq armur lawq de, cawqcawq taf-eu maqaer lawq. Ok, nyiq tser smr. Nyiq tser oe. Nyiq tser ngaq. Nyiq tser kof. Khaqdzerzaq-awr miqzaq lawq. Nyiq tser shif. Nyiq tser yaeq. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. Yawjir shaw maeq-a lawr. Yawkawr nya, yawjir shaw-aq. Heu 56 kawv-anr keuvni heu arlawr, yaerbof ardeuv aertaq maeq de. Aqgeu kawv-anr aerma, nawr ghaq miq paq-aer ghae tsawrhaq, nawr maeqbawq mrnaeq paq-aer ghae tsawrhaq, yamawr ngae, heugar pov ler-awq, heugar haw ler-awq. Yaerbof ardeuv khawf gar bof-anr taq mae arlawr de. Ghawqshaq ghae tsawrhaq-anr yamawr nar khawf, ghawqshaq ghae garkawv tafler-awr nae aqjeq aertaq nga, aqjox aertaq nga laer yaerbof-anr pov-awr nae aerma, yaerbof-anr gui-awr nae aqyawf-anr ghaq miq nya taef-a arlawr. Tiqghaq nar, nuima cawv cawv-aer jawr nar khawf, nuima cawv-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawr, ghaq miqnaeq-eu maeqbawq miqnaeq paq ghae-eu yamawr nar khawf ma, heugar hawler-awr nae arlawr, yaerbof-anr gui-awr nae arlawr, ghaq miqnaeq tsaq mae arlawr de. Yaerbof-aq, aqyawf-euq daefzir-anr bae bimuiq lar-awr, Yaerbof-aq, 2 Tirmorseq ma 3 deuv-aq, 16, 17 lafkhoer aertaq-euq mae lawr lawr de. Miqyaer nae binoeq dov mirnae yaerbof dawqtawvluf bofdov taq mae. Miqyaer tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq tsawrhaq pyeuf-a ni, yaerbof-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax pan maeqnaeq-eu parbi muiqlar-eu hawr-eu yawtsaq-eu dawrdawr daefni maeqnaeq-euq mae. Yaerbof-aq heudeuq gharduq gardanr tsoeq mae laer aertaq lawr de. Teumirnae yaerbof-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bimuiq lar, bishawr lar, bipar lar nya-eu yaerbof mae arlawr, yaerdawq mae arlawr de. Teumirnae iqnan heugar 56 kawv-anr nae tafler-awr nae aerma, ngar tiqkawv tov yamq yur-awr nae aerma, tiqghaq lawr dzawgeuf laer ma arlawr de, tiqghaq lawr dzawgeuf laer ma. De heugar 56 kawv-eu lafkhoer-anr tiqkawv aqgeu kawv yur-awr nae dzawgeuf nga laer ngeur nar, arlawr, aernoeq-awr maeqbawq miq-eu lafkhoer ngaq deuv tiqdeuv-anr ngaq kawv tiqkawv-anr aqjeq aertaq nga. De, aqcawq-anr bi-awr nuima nar-eu hawr-eu nuima baw-eu arlawr. Nar heu 56 kawv lafkhoer ngar nawmaf-anr ปี 1 ปี 2 ปี 3 jawrluf deuq lawr. ปี 1 ปี 2 ปี 3 jawrluf deuq nawmaf-anr kavbar miqnaeq maqdeq heugar keuvlar pov lawr. Binuiq nar binuiq, nawmaf heugar-euq aqgeu kawr-awq tiqkawr tser-awr nae, arlawq, jan-awr nae heugar yawflar-awr nae bimaeq ma. Binuiq tiq ghaq, bisawq-anr tiq ghaq, bisaq-anr tiq ghaq laer lawr-e. Aqbur hawgeuf nya, aqli hawgeuf nya taef-a. Ok ma laq? Arlawr de, nawmaf bawqdzaq-aer nae lawr, aqgeu kawv tser le laer lawr. De, aqduimaf mr dzaw dzaw jeq pyeuf ma. Arlawq, ur lar mir-aq nga aer-eu. De, aryamq nar, 115 peu, arlawr de, yawmyaq mya lawr, 15 peu nar-e. De, 115 peu de, tiq mur-anr 15 peu de. Binuiq, bisawq-anr bisaq-anr de. Ok ma laq? Heu nar keuvlar pov de. Heu nar keuvlar pov-aq maeq-eu jeq laer maqpar jav ma. Aqduimaf mr dzaw dzaw ma. Arlawr de. Teumirnae aqgeu-aq khaerdov-awr nae, aqgeu-aq tserdov-awr nae, yawflar-awr nae 15 peu byanni bi ngaq lar le laer lawr, yawluiv luiv laer lawr. De, yawluiv luiv laer yur-awr nae, aer ma, yawflar-awr nae, arlawr, ghaq bifnaeq lar. De, binuiq-anr nae ardanq bae-awr bisawq-anr bisaq-anr laer bi ir ghae taef-a lawr. Ok ma laq? Aer ma-iq ok nar, iqnan ngar khawf, aer ma, aernoeq-awr maeqbawq mif-eu laer aer gar tafler-awr nae, garkawv ngaq kawv tiqkawv-anr lawr. Heugar heu ngaq kawv kawv-anr bae-euq 12, aqjox aer lar-euq 12 deuv-anr-a. Arlawr de, 12 deuv heu aqjeq jeq nga laer yaerbof lafkhoer khawf aertaq ngaq lawr, yaerbof ardeuv khawf aertaq ngaq lawr. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf lar ma tiq ghaq lof-aer lawr de. Iqnan ngar tiq ghaq lof-aer dzawgeuf gharduq, aqgeu gar tser nga laer ngeur nar, aernoeq-awr aqjeq aqjeq laer, heu, aernoeq-awr maeqbawq mif-eu laer aer ngae, ngaq-anr aqjox aertaq nga nar, aqcawq-anr bi-awr nuima nar-eu hawr-eu nuima baw-eu. Nawr aqcawq-anr bi haw maqlaq? Maqbi haw-awq sawr-aq jawr le. Nawr aqcawq-anr bi haw-awq lof-aer aqcawq-awq nawr bi haw-awq jawr mae laq? Or, teu yawkhav nya lawr. Teudawq yawkhav nya lawr. Yawqha nae aqcawq-anr bi taq aqyawf zaq nga maeq nya. Aqcawq nae bi naeqlaf-eu dawq mar-iq gurkhav nya gar nae-a. Arlawr, bi-eu teu-aq, yawdoer yawdzaq nae-aq, doer dzaeqdzaeq-eu, dzaq dzaeqdzaeq-eu, yawf dzaeqdzaeq-eu, bi-eu hmq-a. Bi-eu teu hmq-aq, dawqpae dawqpor huiq gar nae-aq, lawr, doer duidui gar nae-aq, dzaq duidui gar nae-aq, bi-eu hmq lof-aer doer-awr dzaq-eu-aq, yawqdeuq yawf-aq teunav-anr maqngeur-a. Arlawr de, teumirnae bi-eu laer aer ngae, aqdui-euq lafkhoer bi-eu teu mr-eu taf nar, kharngeur-eu jeq taq laer lar-eu mae. Maqmuiq-eu jeq taq aer ma, maqngeur-eu jeq taq lar-eu laer ghae mae, anrlar ghae mae, keuqlar ghae mae. Arlawr, maqgui jircoer ni, arlawr, maqmuiq-eu jeq aer ma. Teumirnae iqnan ngar heu arma, aqcawq-anr bi-awr nuima nar-eu hawr-eu nuima baw-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq civ yurgeuf ma, arlawr de. Tiq ghaq lof tiqpov bar gui ma ma-iq, tiq nyiq smr, aqcawq-anr bi-awr nuima nar-eu hawr-eu nuima baw-eu yaerbof tiqdeuv gui lar ma. Aqjeq laer, aqgeu jeq gar nga. Erpersu sanqbof deuvma 4 deuv-aq 31 nae 32 ngaq-anr bar mqpar mawrlar nga gar yagui nga. Arlawr, tiq ghaq lof gui ma. Kalizaq yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, nuima baw nuima nar-awr bi-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Bi-eu jeq-anr maqaer, nuima baw nuima nar-eu jeq-anr ghaqler nyani aqjeq yaghoe-a aer nya. Yawshawr saflar-anr yaghoe-eu taef mae. Yawshawr saflar-anr maqghoe-eu ngeur law nar, nawq-anr dawqpae taq-awr nae bi-eu jeq-anr ghaqler le laer-aq maqjanr tov-eu ghaq, arlawr de, maqpyeuf nya, maqpyeuf ler nya arlawr. 31 aqjeq aertaq nga. Paer-eu jeq. 32. Bar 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 bar. Aqkaq-eu gui-awr.